lunggel kik ni lai zomte aw, sanggah gi bang kikhen kei ni. Sim lei a mi za tam lai a, ei lai zom teng liliai aw ei. Tua napi pu thugol sia in, pankhawm hatna zawhna hi ka ci, bang sim thu le ding i hiam? Lai zom lungin gel thak ve ni. Unau khat hi hang e ka lai zom aw, sa lung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do galpal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pen. Khen tham lo gi bang kikhen kei ni. Tutna kitu ang masial nan, sum le sisan koi kik zaw hiam? Min hoih le nam koi manpha hiam? Tua napi pu thugol sia in, innkuan pangkhawm khua khat in zo lo, khau bang khual khawm thei le hang, kua tan gi bang hon khen zo ding? Unau khat hi hang e ka lai zom aw, sa lung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do galpal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga lai zom kikhen, tunu Zogam nau bang ka pen. Sianaw lum bang hun sungin gam lei, mittelte vakna hong piang. Ka kahna uh hon ngaikhia in, nang zingvai hong hawm in Topa. Ka zawh loh thuneihna le lalna, sum le pai huatna, itsikna khensak inla, hon zuk niam in, na leibawl a kipan thak nung. Unau khat hi hang e ka lai zom aw, sa lung nang bang dia tuai lunggel ve ni. A tam bang kuan kitutu bang ding maw? Lei mihing do galpal bang nan sangin, lai zom gi bang kikhen lauhuai zaw e. Gam mit vanga lai zom kikhen, tunu Zo Mag-send ng pera sa mga loved ones mo sa Pilipinas gamit ang aming Easy Kipan thei ta. Khai le khai le guai, it le ngaih, u le nau a kawm a peuh i dam kim tek hiam aw? Taktengah ZDF committee panin ah na dam uh hiam ci-in ah khat veng nohset kik ung ei. Na khut taklam uh len in ah hello, hello, hi, hi hong ci ung ei guai. Pasian in ah i nuntaknate thupha hong pia to zel in ah maw taw, tuni ciang dong nasepnate, maban sepna teng khempeuh lawhcing tek dingin ah hih bangin ah hong neih bawl ung. Tu-in ah mipi tawh kimuhkhopna, ZDF tawh kimuhkhopna live khat vei nei kik ding ih manin ah kipat nadingin ah Pu Mangpi in ah thu ngetsak leh tua tawh i hunte kipan ni in ah, tua khit ciangin ah a ban a ban in ah zom to ni. Pu Mangpi a sam hi ni. Thu ngen ni le guai. Vanglian a minthanna tawh kidim kote biak Topa Pasian. Topa, a beisa hun sungah ZDF nasepna thupha nong pia a, ka ma ding, na ma dingin ah khantoh nang ci-in ah sum le pai ka donnate uh ah Pa Pasian lamet zawh zah sangin ah tampi tak nong pia a, tuni ciang dong sepna bawlnate ah gualzawhna nong piak manin ah lungdam kong ko hi. Tuni takin ah zong khat vei thasan kik in ah ka gam ka lei uh puah nadingin ah ka min a ma ding nasep nading ah kisam sum le paite kaikhawm kik ding, dong kik ding, khat le khat kihanthawt kik dingin ah Topa ka geelnate uh ah Pa Pasian nangma ompihna ka kisam uh hi. Kote tha le ngal le kote neihsa sum le pai, kote hihzawhna in bangmah cin lo ahih manin Pa Pasian tuni in minam khat a nong bawl Zomite, mite tuatcil le mite nenniam a kom lo ding uh leh aw leitung gam minamte lakah zong minam khat kician, kampau khat kician, unau khat ka hihna uh, gam khat tawh gam khat nei a teng ka hihna uh Topa, kiptak khautak a ka din zawh nadingun Pa Pasian tuni in thugen dingin ah Topa hanthawn ding ka hi uh a, a diakdiakin ah Topa Pasian sepna bawlna ah ka sep zawh ka bawl zawh nadingun sum le pai mah zong kisam ahih manin ah, a kisampi sum le pai mah zong Topa tuni in kaikhawm ding ka hih manun tua dingin ah Topa Pasian nangma ompihna ka kisam pha uh hi. Pa Pasian hih live a ngai, tulaitak a ngaite ahi zong, mailam ciang ngai dingte ahi zongin ah nangman thupha hong piaksak ta inla, aw gam a ding, minam a dingin ah piakkhiat nopna, piakkhiat zawhna, hih zawhna Topa a munmun a ciangciang panin ah ka kihel zawh tek nadingun sum le pai tawh sum a pia zoten sum le pai, thungetna tawh ahi zoten thungetna tawh, aw lungsim tawh ahi zong, kam tawh ahi zong Topa ka hih zawh tak ka kihel theih tek nadingun Pa Pasian tuni takin ah zong ka holimnate uh ah, ka hunte uh ah Topa nang ompih dingin hong kithuahpih dingin lunggulhin Topa Jesu min siangtho suangin ah ka vaite kong ki-ap uh hi Topa Pasian aw. Amen. Amen. Khai le guai, khat vei lawp takin ah kipan kik ni. Tu-in ah i mabante limci mahmah in ah zani sangin ah tuni hong nai zaw mate i gam, Zogam hoih takin ah i puah kik theih nading, ei khut sungah ei thuneihna tawh Zogam hi ci-a hoih taka i din toh zawh nadingin ah zan sangin ah tuni ni khat hong nai zaw cih ahih manin ah nakpi takin ah lawp om hi. In tuni bang kikhopna panin ah ka thuzak khat bang sia ORU a siapa khat in ah hong gen in ah ORU ah sang naupang pen Kawlgam mite bang pen a ngana ci ei ve, a tam pen a ngana om mawk ta ci mawk ei ve. Detour sa maw. In tua khawng ka muh takte ka la tha ngah lo ke, amah Billy Wilson, principal pipa hi in ah. In amah hanga zong tua tulaitaka ORU teng khempeuh deih taka i building tampi tak kilam kik hi in. Tua pa nong ci ngiat in ah ka ngaihsut takte ka laisai Zomite pen maimai lote a ngei cih pen phawk kik sansan e mate. Khat veivei ciangah ei lei khawng pen mi lak khawngah mate ei Zomite pen a kiniam zaw deuh hiam maw cih khawngah i lunghihmawhna khawng na om thei e maw. In tua khawng i khat veivei ciang i zakna a om loh teh a tua na khawng kisa kha thei. Ahi hangin ah tuni a siapa gen bang ka zak kik teh ka laisai tha ngah mahmah in ah. Nidang in ah Doctor Do Kham bang tua taknangah full time sia mataw, ORU ah na om ngei in ah, tu in ah full time sia ding pen no Kawlgam mi panin ah mataw, Zomi sung panin zong i om ngiat nading ah thu kingen hi ci. Tua khawng hanthotna hong nei in ah nakpi takin ah tha ngah ing. Tua ahih manin ah Zomite han lungciam ding hi hang mate, han lungciam ding hi hang. Tua ahih manin ah Hih pen US hi, US ah zong tua zah liangtaka ei pen hih khuasung khat ah mate, ki-om zo ahih leh bang hangin ah Zogam ah en tha nei zo lo a maw taw, Zogam ah bang hangin ah ei a bek mah maw taw, ei hi deih dan lian mah in ah kikalsuan zo lo ding hiam cih pen nakpi takin ah tha ngah semsem in ah mun tuamtuam ah om ahi, gam tuamtuam ah om ahi zongin ah Kawlgam ah om ahi Zomi khempeuh deih takin ah hih panin ah tha hong pia kik nuam ing. Tua ahih ciangin ah mapang ding hi hang. Tuni a ama hi gen ahih leh lungkia lo ding, a tho kikkikte hi ding cih maw taw, tua pen thupi mahmah sa ing. Tua ahih manin ah tho kikkik Zomite maw taw, i puk kha phial zongin ah a tho kik den kei ding, i lungkiat tawh kibat hangin ah a tho kik den kei dingte hi hang maw taw, buang nai a bang ding, a kikang kei ahih phial hangin ah deih takin ah a kikhah ciangin ah pheksa maw taw, a khauh mahmah power nei Zomite hi nading cih tua khatvei thakin ah tawm khat thu kong honna na maw taw, hanthotna tawm a kipia nuam hi hang ei. Ai leh tu in ah mabante zom to ni hang in ah, sum le pai lam mate tawm khat hanthotna ahi zongin ah genna ang nei dingin ah Finance Secretary Pu Sawm Lian deih takin ah sam hi nei, khut beng ziahziah ni ei. Nakpi takin ah khut beng ziahziah na sam dih ni ei. Lungdam ei Chairman Pu. In ah tuni ciangciang ZDF ah i mapan khopnate mate thangah huai mahmah. In ah tuni tawh 13 vei maw, 14 vei maw khat i live na hi ta in cin. In ah tuni ciang a huampi in ah a sei in ah ci leng seh 300, seh 500 dektak kingah ta in ah, a sum in ah teng thum phial bak, teng thum dektak kingah ta maw. Tua hi in ah tuni in kong gen nop in ah, a beisa mate i kipat tung a kipan cin in ah kamciam a piasate in ah, i kamciamte mate tu in ah zong kha li kha nga bang hi ta ai te mate in ah piak, a sum piak lam kipan ta leng ci khat tua khat hong gen nuam ing. In ah zel pan in ah lem lo i om le zong i check tawh piak thei ding khawng zong in mate, hong hopih leu cin ci tua khat, i sum i kamciamte mate a piak lam kithawithawi ta leng ci khat tua tuni in ah hong hanthawn nuam ing ei, hong kitheisak nuam ing ei. In ah bangmah zong in ah piakkhiatnate lungkimhuai mahmah in ah thasan in ah maw taw innkuan khat ciangin ah pet lo in ah seh khat ta peuhmah hanciam ciat ding hi hang ci ta khat tua tuni in ah hong gen nuam ing. Lungdam ei Chairman Pu. Lungdam ei leh, zaksa bah bangin ah mate i piakkhiatna i kamciamte ciampel lo taka matun zo ciat ding le a pia zo ciat dingin ah Pa Pasian in ah sum le pai kicinnate zongin ah mate Topa'n thupha hong pia ta hen aw ci in ah khatvei kihanthawn beh hang ei. Tu in ah tua hi leh a kizom in ah tunai thuthang tuamtuam khawng mate zak theih ding khawng, a tuamtuam khawng amah leh genna i Secretary Pu Thangpi hong na pia in ei, amah khut bengna tawh sam dih leh. Hello, hello, mun tuamtuam, leitung mun tuamtuam a om Zomite i dam kim tek hiam? Tuni takin ah hih bangin ah i biak Pasian in hun pha hong pia kik in ah, ko ZDF committee teng tawh hih bangin no tawh kimukhawm thei kik man lungdam hang cih tua a masa in gen nuam hang ei. En tu laitak Tonzang ah bel thuthak om lo, kidai mahmah cih hi phot in ah, i Zogam, i Zolei ah ei le ei ki-uk zawh nading a hanciamte, tuate a ding thu ngetsak ni. I Zogam le Zolei a piang thu le late a hoihna ahih nadingin ah thu i ngetsak ding cih tua thakin ah thuthak dang kong gen ma in ah tua hong gen nuam ing. En Kawlgam ah hih daihna le kilemna lam a manawh taktak i hiam cih dotna tawh kisai news ka simna khat ah kong hop sawn nop. Tua news ah bang ci gen hiam cih leh hih Kawlgam sung pen i theihsa mah banga galmun khempeuh ah piang in ah, tu tunga hih ngongtat ukna buluh Min Aung Hlaing China va paina ah hih Sen Wunjipa Li Qian tawh a kihona ah bang ci gen hiam cih leh hih MNDAA, TNLA le AA te hih miauhpai maha meih thumte in ah a taktak a kilemna le kihonopna a neih taktak, tua a ut taktak uh leh, tua hi leh Kawlgam ah bang ci dia, ngeinchai ci mani peace talk pen hong kipan thei ding ci tua a genna khat sim kha ing. In tua kawmkal ah hi mun tuamtuam a gal kidonate bel a man deih takin a bel tuate emphasize lian ken tua teng emphasize na tua sim kha ci ciat ing. In Kawlgam ah pen ngeinchai le hi reconciliation om theih nadingin ah tua pen a key point hi pian le kilawm ka sakna tua hong hawmsawn nuam ing. In a beisa kal khat kal nih dektak phial sung bang hi gamgi dung, Sen gamgi dung a nesat kongtui teng khempeuh a lamkhangna uh hi gamgi kizopna mun 10 bang, Sente tawh mun 10 bang pen a khak uh tu ciang dong mah khak in, tua pen bangtan khak ding cih pen amau Sente na genkholhna zong nei lo. Ahi hangin ah i Kawlgam lam ahi zongin ah amau lam a kisam bangbang pen a hun hun in ah bel a kisam ciang lian bek lut thei, pusuak thei ci-in ah tua tulaitak Kawlgam a hi nesat kongtui tawh kisai, Sente tawh kisai tua om ci hi. Tua khit ciangin ah hi i Middle East lam pai le hang tulaitakin ah i theih Israel hi Gaza ceasefire ding tawh kisai pen hi Qatar te amau a masa lama mediator ding, kikala thugen ding, peace talk dinga a makai dinga kisia hi in ah tun tua pen hawl kik ding, bang hang hiam cih leh Israel le Hamas te amau denai cih bang tawh ei a tawh bang kibang dektak zen ahi ve. Ngeinchai deih taktak uh maw, amau serious taktak uh maw cih tua tungtawn in ah Houthi a tua hi amau ceasefire talk pen tua amau gel i utna zui a kihonate kipan kik thei. Tu lawlaw se bel Qatar te in ah amau hawl phot ding, mediator sawm sem lo phot ding cih tua a genkhiatna uh zan ni in ah New York Times ni ah suak. In ei gam, US gam, ei gam ci mawk leng hi US gam ah zan hal deuh in ah Friday nitak in ah hi South Carolina, Thursday nitak suak ve maw, South Carolina thang i thei kha ding hiam, hi Alpha Genesis Facility hi research center pan a zawng vek 40 val taisuah uh ci. En tuate pen bangtan haksatna hong pia thei ding cih bel kithei lo ahi zongin ah tua kim ah hi Yemenis Police Department bel genna ah tua zawngte omna ama i proximity teng bel thei khin uh in ah koi dan a an khawng tawh tah ding in ah koi dan in ah tua facility teng lut kik thei ding cih tua a hanciam laitak uh cih tua hi. South Carolina i om kham hi leh a genna uh bel nitak lam khawng ahi leh inn kongte khak ding, paden pakte khak ding, tua hi leh amau a inn sung khawng zawngte ngawk lut lo ding cih tua hi a mipite theihsakna uh om cih tua hi. In i theihsa mah bangin ah November kha ni 5 ni in ah hi US gam kitelpi om in ah hi former President Donald Trump in ah gualzawhna hong ngah. In a tua i gualzawhna bel i vek khempeuh in i theihsa ci ni. In ahi zong a tua nuk pai om a nong panmun hong ngah taktak le bang ci ding cihte zong den ciangin immigration le business lam ah zong neng khat en to leng ka utna khat om in. Ahi zongin ah ka lunglut mahmah bilbel khat ah kei a pen hi 2024 kum a amau presidential election ding a a nam bangci a sum raise, a fund raise uh maw. En bangzah hiam cih tua khat mukha kaih ciang a tua hong share nuam ing. En hi Kamala Harris in ah amah i candidate committee funding sungah pen amah i raise ci mai ni, aman tua tawh a raise lian pen 1.64 billion. Hi in ah outside money cin hi outside a tuamtuam pan a sum hong lut a raise a ko pen 1054.1 million hi in ah hi a committee sung pan a fund raise pen a tawm lo na hi bilbel maw, Kamala Harris a. In Donald Trump a leuleu pen hi amah i candidate committee sung pan a pen tam het lo, 381 million khawng bek hi lele. Ahi hang a hi outside money a pualam pan a a ki raise sak pen tam zaw tham maw. En A vek khempeuh ah hih tungtanga ci mai ni, presidential election tungtanga sum a ki raise khempeuh 2.69 billion a bei a ki raise na hi hi. Cih tua numbers tawh kisai maw. In tua leh Trump in bel immigration tawh kisai ah Trump in bel genna, hih undocumented te zongin ah, bangmah nei lote hawlkhia kik ding cih na gen mahmah bilbel in ah, pawlkhat bang news ah sim tek zong bel om sam nin, hih Venezuela panin ah US gam bang hong pai dingte pen amau dollar 2500 bang a bei ahi ve. En tua pen a hua pan a hong pai dingte bang a gen uh ciang, a interview uh ciang a, paitak hiam, paitak lo hiam, sum tampi leiba tawh paitak hiam, paitak lo hiam cih pen hih Trump era ah tua Trump hong kah ciangin ah haksa kha ding hi cih tua amau a ding a a lunghimawhna uh a genna. A taktakin bel hih South America ahi zongin Mexico ahi zongin ah US a ding a pen workforce lian mahmah khat hi. A diakin ah hih Midwest khawng bang zong a i theih ding ah i vaimim cinna tun, Iowa khawng ahi zong, Illinois khawng vaimim cinna amau vaimim hong pak ciang a pen theisel cin maw, vaimim pak pen theisel cin e, tua pen amau set tawh bang ci tan uh e, in tua set nungah set in a tan khak lo tua theiselte pen mihing ngiat in a khut tawh manually a dok khia uh e. In a tua pen hi a gam mi ahi zong a ei tungte nangawn zong a hih zo hi lo. Tua pen hi South America gam panate ahi zong Mexico gam panate na amau bang ci seasonal migrant dan a sam uh ahih kei leh hi undocumented te semsak uh ahi ve. In tua pen mi pen a tul a sim, 10000 a sim a kisam e tua dan a hi a nungzuih kik ding maw. En ahi amau i workforce level a en kik leng zong, tua khat zong pen immigration ah tua ci ding bang ci ding ci hang zong tuate pawl hong balance le uh, hi gam a dingin hi Trump in zong amah i view khat zong pawlkhat sipuai ing thihnate zongin mailam hun ah bangci dan a nang kalsuan ding cih tua khat zong a lunglut huai mahmah khat hong hi. En tampi takin ah i lunghimawh ei, US gam a tung gambel tawh tungte, diakin a refugee processing tawh gambel tungte a ding a lauhuai lo ding hiam bang hia, bang a dangdang immigration, legal immigrant tawh tungte zongin tuate a ding patauhuai ding hiam, patauhuai lo ding hiam cih khawng hi gen tuamtuam un. Refugee background pen hi gam a dingin en leng 1975 kum a kipan pen hi Thai dam refugee te maw, tuate amau Vietnam khawng, hi Vietnam te, Thai le Lao a taite tuate pen kumpi in ah tua 1975 kum kim pan a kipat sam in ah 1980 kum ciang a Refugee Act hong bawl uh Congress in ah. Tua hong bawl in tua kipan a hi President i executive order tawh bangzah la ding, kum khat a bangzah la ding ciat hong kipat toh ngiatngiat uh. Hi in ah tu kum ciang pen US in refugee a lak pen 3.2 million hi ta. In ah tuate pen legal entrance nei vive hi in ah, bangmah bangci di a, amau gam mi a suak ding, amau hong cing hong kem human rights ground tawh hong cing hong kem ahih ciang a ei a dingin ah hi legal ang lut a lauhuai lo. Tua ciangin ah immigrant hi relative petition zong kihih thei, tua tungtawn ang lutte zong bangmah piattana om kei a dingin ah patauhna om lo hi cih tua kei bang a thakin ah hong theisak nuam ing. En hi refugee statistic en lehang, ei kum sima mate refugee te i income pen 114.7 billion bang na hi in ah, en spending power pen 83.1 billion hi in, tawm vet lo, tax i piak pen 31.6 billion bang hi in ah, hi processing tungtawn a, hi refugee processing tungtawn a a sap uh te uh pen tung panin ah tampi tak kumpi in zong metna ngah hi cih tua maw. A workforce a ding ahi zongin ah, tua khit ciang tax lampang ahi zongin ah khempeuh ah mehlawhna om hi cih tua immigration tawh kisai hi in tua. In tua khit ciangin ah immigrant lamah ong lut deuh ding nan ben ding in hi Mexico gen a tam a lut deuh pen Mexico te bang pen 23.1% bang lut. Tua khit ciang India te 6.1%, China pen 4.8% hi in ah, Philippines pen 4.4% in El Salvador pan bang zong tam bilbel 3.1% ci hi in tua teng top country hi deuh maw, immigrant US a ding a. In tua lo a dang teng pen a nengneng teng hi pian zaw. And hi overall immigrant te i household income pen a tot uh ciang a 2.1 trillion bang na hi kum khat a. In spending power pen 1.6 trillion bang. Hi in tua teng tungtawn a tax bekbek a lut pen 579.1 billion bang a sum a lut hi in ah. Tua ciang a hi immigrant te pen US a ding a workforce a kician mahmah. In workforce mun pen 17.2% bang workforce mun a lai mah in ah a kisap mahmah na tua immigrant tawh kisai ken tua in ah tua min ang gen ning. Ahi zongin ah i theihsa mah bangin ah Trump hi ama i term masang kah lai in ah executive order tawh hi refugee processing ceiling pen aman 25,000 bek mate tua bek lak ding cih tua ang gen in, tu tunga bang zong aman bangzah hong khat ding hiam. Ahi zongin a bel aman Refugee Act of 1980 pen ama thu in a bel hong khel het ken cin maw. In ahi zongin a Congress te ahi zongin Senate te na hong zawh leh tua zong bangci a hong koih thei ding uh cih tua zong a lunglut huai khia mahmah dinmun khat in a hong om cih tua hi. In business lamah en leng hi Trump hong kah a kipan in a US business hi bangci a tax hi stock a ukte bang deuh in a en leng maw. In S&P 500 bang pen November kha ni 5 ni a hong kah vat ahi ve maw. En bangci a spike ci mai ni kah to vat in a a kipat a pen hi S&P 500 a kipat lian a bel 5700 khawng hi in a. Ahi hang a ni a bei a tua ni khat sung thu a 5900 ci bang ang kan tua pen mai i business mahmah zong tua pen kah to tuk lai maw. Amah i trend pen tu ci tuni ciang dong mah kah to suak in a, in Trump i awza khat zong ahihna maw business lamah. Tua mah banga hi S&P 500 bek hi lo, Dow Jones Industry Average khawng zong kah to. Tua khit ciangin a hi Nasdaq khawng zong bek a, Nasdaq bang bel amah Tesla i a lutna hi in a, Tesla hi Elon Musk, Tesla bang bang en le hang amah zong amah i ticker ci mai ni maw, TSLA bang en le hang November kha ni 5 ni a a kah a kipat hi open pen 251 hi in a. Ahi hang a a tua ni a kah to pen 300 val hi in tun 332 bang hi tan. A trend pen kah to to lai maw. En ahi hang in a investment a bawl ding leng tu laitak a hoih pen hiam ci leng a siam taktak ten bel hi lo hi ang ci dei ve maw, investment hi laitak pen neng khat a kiat sung mahmah laitak hi le investment hoih cin. Ka cih nopna business in a pen hi i US i kitelna business in a ong zui hi ci maw. En zanhal deuh bang hi si saya ko Costco a si theh zel in, si thehna bang a zong a pia tampi tak mah na kesuk e maw, ken bang ci e. Ahi i gam kitelna hang hi ding hiam cih maw. In si man nangawn zong bang a pia tampi a kesuk hi cih tua nangawn zong kithei hi. Tua mah bangin a Bitcoin ticker Bitcoin hi BTC maw, USD en leng zong a kipat open a kipat lian a pen 68,000 khawng hi in tun a 76,000 a tung to ci hi in. Trump hong lut, Trump in a, amah inauguration hong lut, ang kipan taktak in a kumpi hong hi leh US a ding in hi stock exchange lam zong, hi cryptocurrency lam cih khawng zong hong hoih toto thei ding in a lametna tampi om, business lam tampi tak om hi cih tua kimu theihna tua. Ken tua teng a tomin a hong gen ning ei, lungdam ei, Chairman Pu. Nang hun ngak nop ei, zak nop ei. Ka lai sai. Stock khawng ahi zongin ah maw taw leitung thu tuamtuam khantoh nading tampi tak hong gensak ahi, Secretary Pu Thangpi tungah nakpi takin ah lungdam hang ei. Ahih leh tua kikal khawng in ah sum khawng na pia nuam giugiau khawng maw taw, zel khawng ahi zongin ah koi cih ding cih khawng in ah maw taw, a lungkham khawng nam vua leh, tua taktangah screen tungah na en un la, zel tawh piak theihna phone number zong om, tua khit ciangin ah email tawh maw te, email tawh piak theihna zong tua taktangah om ahih manin ah, tuate ah i seh maw te, i block te, block khat ciangin ah 600 i cih hi in ah, ahih hangin ah tua pen commitment maw te, block pi tawh pangkhawm ning cihna pen tua 600 tawh, dollar 600 tawh hi in ah, tua ahi lo, kei pen a tawm khat maw te, 200, 300 tawh zongin ah kipan nuam ing a cite a ding zong very welcome mahmah hi a, tua zong na ut ut zahzah tawh maw te kipan thei hi cih zong tua a kizasak sawnsawn hi ni maw. Khatvei ciangin ah 600 ahih ciangin ah 600 pen pia zo lo ka hih ciang ci-in ah, a lunghimawh khawng nam khak vua le maw. Tua hi in ah na pia ziahziah un la, na khak ziahziah un la, tua hi leh i mabante maw te kisot mengmeng ding hi ta, nak naih lo ta. A vekin bel kua, bang a thusim khawng zong om kha thei ahih teh maw taw, tuate pawl pen en zong thei lo maw taw. In ah ahi hang a theih nop khempeuh zong ko zong thei vet lo. In ah ahi hang i gam i lei pen a it lo khat zong om peuhmah lo, a neu pen pan a kipan a gol pen dong a it hi ciang a, Zomi mah a kici vilvel hi in ah, tua pen i hun pen nai mahmah ta hi cih maw te. Tua ciang bang kei zakkhakna hi in ah, den ciangin ah thu tuamtuam ahi zongin ah, news tuamtuam ahi zongin ah, thu hoih la hoih tampi tak za lai ding ahih manin ah lungdam mahmah ngei. Pi Lulun, nang e. Numeite khawng koi ci-in ah tha pia leng, Pi Lulun bang tuni bang amah a tawm khat bang gen zawzen leng, amah bang a cina ke hi in ah, a cina pipi mah ang tu hi in maw. In tua pen nakpi takin thupi mahmah, i gam le minam a veina maw te, nakpi takin thupi sa hang cih Women Power lam panin ah Pi Lulun zong tua a gen beh nuam hi hang ei, den zan khawng a zong a ngap vet lo. Hi mah ta leh, ZDF ah live ding i ciangin ah, ei committee pawl i cih tak ciangin ah, a ngap lohnate khempeuh maw taw zong mangngilh phial zawzen a, live ah hong tua ahih manin ah nakpi takin ah i lungdam. Tua ahih mah bangin ah Zomi a kuamah peuh maw te, pasalte bek cih hi lo in ah, Zomi numeite zong maw, deihtakin ah i hang hun ta hi maw te. Tu hun pen nidang lai dan a numeite inn nung lam bekah maw taw, an buk khawng bekah kikoihkoih hun hi nawn lo. Tu in ah pusuak khia ding, a vui a tang khawng zong kisap le zong maw taw, a tawi ding sena zong Zomite pen a ki-ready mahmah ta maw te. Tua hi in ah i gam i mual, i mun i mual ah hong kisimmawh a maw taw, ei hi i tapkual ah hong inntek nuam khawng pen kuamah in a kideih lo ahih manin ah numeite zong nasia takin ah mangpang un la, na hih theihna na uh ah deihtakin thangsan un cih zong, numeite zong papi pawl in ah, pasal pawl in ah hong hanthawn mahmah hi ung cih zong tua hong gen nuam ing ei. Hai leh Pi Lulun, nang a na gen nop om hia leh, gen zo dia, tuni aw khawng bel zong na khat gen te maw te. Ok, ok, ai ve, hong telsiam ang ei. Lungdam ei. In tua leh Pu Khat Thang, spokesperson Pu Khat Thang kiang panin ah thu tuamtuam la tuamtuam maw te, tua leh ama i hoihsak dan in ah hong neih ding in ah, amah khutbetna tawh a sam hi leuleu ni, khutbetna tawh sam ngeingai ni leh Pu Khat Thang. Hello, hello. I dam kim tek hiam o? Shalom, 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 shalom. Topa kiang pan hong pai lungnopna, cidamna, daihnate Zomi khempeuh tungah hong tung ta hen o. Thu hong ngetsak ung ei. ZDF member-te in ah, tanupi teng in ah, leitung mun tuamtuam a omte cidam a, thahat a, maw taw, i minam mabante ah kalsuan khawm ding, lawng khat a ging khawm ding, na sem khawm ding in ah, tuni in ah a thak in ah hih panin ah hong zawn thei ding le hih panin ah i minam a ding kisapna tuamtuam tampi tak om ahih man tuate ah nang le kei lo in ah na bangmah tangtung zo lo ding ahih ciangin ah mapang khawm ding a, ZDF panin ah bangci dia gim thei lo, cim thei lo liang in ah hong ciakciak hi ung cih tua Zomi khempeuh in hong telsiam ding uh tua a thak in ah hong gen masa nuam ing ei. Pasian hehpihna tawh tu ciangciang ZDF nasepnate lawhcing mahmah in ah, inn lama nasem mapang dingte tawh zong meeting cih bang, maw taw, thu kikupnate a hunhun a om bek tham lo in leitung mun tuamtuam pan a supporter tuamtuamte tawh zong kigawm khawm, kipawl khawm in ah Zoom meeting cih bang a tuamtuamte kinei to zetzet in ah, ZDF pen nasepnate lawhcing mahmah in ah, tuni ciangciang Topa ompihna nasiatakin kimu toto hi cih tua hong zasak nuam ung ei. Bek tham lo in ah, mipi i thapiakna, mipi i panpihna pen nasia lua mahmah i hih manin ah ZDF mainawt nadinga tanu a sem kote in zong tha ngaih in ah, note i vang le note panpihna tawh i nasepnate kisuan toto hi cih tua zong zasak nuam ung ei. In nungdiakin zong Global Zomi Movement Supporter Group te tawh nasiatakin meeting zong tukhawm in ah, in leitung mun tuamtuam ah om Zomite kalsuanna mailam a dinga kalsuannate ah zong amau zong a hun zui-in mailam ah ZDF Live hun ciangin ah makai tuamtuamte in thu hong gen thei ding cih bang ahi zongin ah, bek tham lo in ah mun tuam gam tuam a i sum kikaikhawm khempeuh zong ZDF panin ah tangkona kineihsak zel ding, bek tham lo in ah sum i ngah khempeuh zong a lutna a tunna mun khat bek hi ding a, tua panin ah a zek a zang dingte in zong hoih tak mah a, mah tawh lalthang lo theithei ding a, hong zang ding, semkhia ding cihte pawl nasiatakin ah kikupnate nei to zel hi ung a, tua bangmah in ah na a kisem to ciatciat ta hi cih tua hong zasak nuam ung ei. Bek tham lo in ah, inn lama mapang diak ahi ZDCI a kici, Zogam Development Committee International pen ZRO nuai-a hong kiform hi in ah, tua in ah ZRA Eastern Command i nasepna khempeuh supervise ding le management ahi zongin ah, Nibyuha ahi zongin ah, Sit Mahabyuha ahi zongin ah gelsak sepsak cih bang in ah a mapang hi a, tua committee tawh zong ZDF pen a nisim phialin kithuza den in ah nasepna mabante zong thangah huai thei mahmah le inn lama khangnote zong a ZDF mah a zak uh ciang mah tawh i project ahi 10 million project cih a zak phet mah un ah amau zong lawp mahmah le zong muanna lametna tampi hong nei ahih manin ah ei gamdang a om sum le pai tawh i minam le i gam a ding a mapang dingte lam pan zong hanciam in, i hanciamsate zong mah tawh hawmtho huai het lo hi mah ta leh, cimtak het lo a, a piasate in zong piak behbeh mai ding, a pia nai lo, kihel nai lote in zong kei ka kihel kei leh bang hih Zomite kalsuanna ah kei ka kihel lo in na piang lo ding hi cih lungsim ngaihsutna i mimal kimtekin pua ciat in ah hanciam in ma i pankhop loh phamawh hi cih tua zong gen phapha nuam ung. In, inn lama mapang dingte pen ei i sep, ei i lawhsa, ei i tha le ngal bek ngak hi sam lo a, amau zong sep theih sep mawh in ah amau lam pan zong, bangci dia, hanciam in na a sem uh hi in ah, tua amau i sepnate pen ei a phungvuh ciang, a tui buak ciang i hi a, en tui tampipi i buah zawh leh i nasepna mah tawh singkung bangin tuat leng, tui buak zo leng a vul dek, singnote zong palh kik, hong nosuah kik, hong khang hanan ding cih bang dan hi in ah, i nasepnate i mazan theih nading, a manlang taka mah tawh, i muibun taka i gamtat zawh nading in ah, ei gamdang om u le naute in ah i hanciamsate khanto in piakkhiatna lamah hanciam ni. Tua live hong en 285 bang pha ih ciangin ah na share sak tangtang un la, hong en khempeuh in zong kuat khat, seh khat, seh nih, seh khat pen dollar 600 hi in ah, dollar 600 hamsaisak le zong dollar 100, 200 cih pen zong kipia thei lua hi. Tua pen hanciam tantan un mah tawh ma pangkhawm ni. I mapan khop kei leh mah tawh tu-in ah i Kawlgam hun bangci ding cih kithei lo mah tawh, i gam i lei lah buaihuaipi khat a om kei mah tawh. Tua hi in Zomite i gam i lei ah hoihtakin suakta takin a nungta Pasian bia thei in, sang naupangte in ah pilna sin thei a, nu le pa sum zong pai zongte in ah suakta taka mah tawh launa linna om lo a khualzin gamvak sumbukte kihong zihziah in ah, nuamtakin i gam i lei mah i luah kik theih nadingin ma a pang hi hang, hanciam ni cih tua a thakin ah hong zawn phapha ung ei. Tua ciangin ah sum zong pai zong, hih kipawlna tuamtuam zong om a, a vek khempeuh ah a thupi vive hi in ah, a diakin hiah comment sung khawng zong a kimu mun mahmah hi. ZPCC cih bang, We Love Zomi, ZDF cih bang teng bang zong a ki comment mun mahmah hi in ah, a vekpi ah a hoih vive hi in ah, i piak nopna in ah suakta taka piak ding hi a, ZDF ah nong piak bangbang uh pen pe lem lo ding mah tawh in hoihtakin ah Finance Department kibawl, audit kiseh mah tawh, tua panin ah i sum khaknate zong sazian hoihtakin kibawl, sum zekna zatnate zong report hoihtak om cih bangin ah nasia taka kibawl ci ni maw. In tua ciangin ah ZRA Eastern Command i cih pen tuma kum li kim a kipan inntuan ci ni maw, hoihtaka a tuam vilvel a Kawlgamte a dinga inntuan hong kituansak hi a mah tawh, tua inntuanna pana lamet loh laitak ci ding maw, lamen pipi mah ci ding maw, CNF pawigalte in ah i nemi teng hong luh toh ciangin ah gal hong kilel kik ci ni maw, ZPCC ahi zong ZRA Eastern Command makaihna tawh gal hong kilel ciangin ah innpite mah tawh, innpi ci ni in ah, innpite kiangah bang le bang le gal kilel mawk ahih ciangin ah, no nong huh nong panpih kei vua leh cih teng tawh amau zong innpite zong thukhual mahmah in ah, hih mawk peuhmah lem lo hi, mai pankhop kik kul ding hi ci in ah, i lawhsapnate deihtakin ah bangci a study bawl ci ni maw, in ki-en pha in ah, a thakin tha kisan in ah, tu in ah ZRA Eastern Command a dingin ah nasia taka mapang dingin ah ZDCI cih hong pian ciangin ah tua tawh na sem in ah hanciam mahmah hi hang mate. Tua hi in ah innpi mah in deihtaka thu le la teng vaihawmpih ding, i huhna sum le paite zong innpi ah lut ding, tua pan kizek ding, kisem ding, tua tawh kizom in na i mabante a banban a kihanciam to ding. Tua ciangin ah nungin zong training mansa tampi tak sim, tam sim zong naupang tangvalte om in ah, amaute a dingin van le na tuamtuamte hoihtaka kiguan zo ding cihte pawl. Tua ciangin ah tu in ah training kah thakte zong amau zong bangci a thalawp takin a ZDF i fundraising pawl mah hong muanna uh tawh mah tawh deihtakin ah thasan in ah lawp takin ah training thak zong a hoih khom khat mah mimal om zel ahih man tuate a ding zong na a kisam, van le silh le ten a kipan nek le dawn dong mah tawh, A pan Z dong ci mai ni, a kisam khempeuh mah hih ei i gamdang omte panpihna mah tawh a kizek, a kisem, a kivan ahih teh tuate zong hanciam in mipi in panpih ni, ma pangkhawm ni ci in ah ZDF Fundraising Committee panin ah a thakin ah hong zawn phapha ung ei. Tua lamsang pen Zogam thu ci ni in ah, den in zong Secretary Pu Thangpi in hong gen khin in ah, American kumpi President Tamada kitelna Donald Trump in ah lawhcinna nasia takin hong mu cih i thei tek a, in lawhsapna a nei ahi Kamala Harris ciangin amah zong hanciam cih taka hanciam sam na ven, lawhsam cih zong i thei tek a, in journalist, tua Daily Beast a journalist zong ahi, reporter zong ahi, David Grodner a kici pan a genna a man tu tunga numei nun ci mai ni, nupi nun hong lelhna pen a beisa Hillary Clinton maw, Clinton i zi in a lelh mah bangin a recent pen a kibang hi ci in atin bang hiam cih leh a hang lianpi pen numei ahi hang hi ci lel ahi ve maw. Tua lai-at pan numei khat taktak American gam makai dingin pen mipi in kisang zo nai lo ahihna kilang hi ci. Inah ei zong bangci dia bangmah pi i theih sam lo hanga i gam makai ding, American gam makai ding khat pen leitungah zong, leitung makaipi ding khat zong suak mawk ahih cianga numei hong hi mawk le bang a ci tam maw cih khat i lungsim khatah om hiauhuau mah banginah minam dang mipil, misiam tampi takin zong a tua mah numei ahihna mah tha kingah zo lo hi cih tua khat zong a lelte lam i thanemna khat ci ni maw. Tua cianah bang hanga ahi Democrat lamte nah hih numeinu koih hiam i cih a nauhkuai ah a cukai ci ni maw. Taktak pen President lui Tamada Obama mah hi ngel ding ahih cianga aman zong bangci a a mivom lam usapi lo lianga a dang candidate dang sanga ahi Vice President nu mah forward nuam lo liang hiam cihte pawl maw. Tua cianah bangci a a dem lamte nah zong numei president masa pen hi ding cih utna, tua ciang mivom mah hi ding cih utna cih pian. Tua cianah amau party bek mah ultungsak ding cih ut luatna cihte pawl mah tawh in mipi khualna le mipi deihsakna taktak sanginah amau i numei president masa pen hi ding cihte pawl a deih luatnate pawl ai phial zongin ai kei leh mivomte khawng mah president a hong semto kik ding cih tua ultungsak nop luatnate hanginah mah tawh hih lawhsapna pen a mu cinah a tangpi in zong kigen thei hi. In hih Tamada kiteelna ciang gen loh i kipawlna tuamtuam maw, Zomite i dinmunah i kipawlna neuneute i pawlpite nengneng ah zong mah tawh khat peuhpeuh bangci a power neih nop luatna ahi zongin ah mimal vai peuh ultungsak nop luatna ai kei leh min deih luatna cihte khawng tawh na i kipat khak leh tua pen a nih gong choh mah tawh tuate tawh tuate i tawsawnna tawh i kipat khak a leh kilawhsam tawntung thei hi cih tua Zomite in lesson i lak ding tua thupi hi. Hong lawhcingsak taktak ding pen bangci dia itna bulphuh ngiat ding, deihsakna mah tawh mipite deihsakna itna bulphuh in ma i pan leh tua pen kilawhsam ngei lo ding mah tawh mitmuh in manlang takin tuita khan bangin ah i lawhcin pah zuahzuah lo hang cikmah a kiamsuk ngei lo ding, khangto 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 ding mah tawh. Inah tawpna lawhcinna tawh ki om pelmawh ding cih tua khat Zomite in ah lesson in i neih theih ding kihanthawn nuam hang. ZDF zong tua mah bang hi in ah thudang peuhmah kibulphuh lo hi. Itna, deihsakna, Zomite a ding, Zogam a ding deihsakna hi ngiungeu zen hi ei maw. In ko teng bang i tengah kicing lo pipi, pilna siamna zong kinei lo, kicing het lo pipi kong awt awt uh pen itna, deihsakna bek mah bulphuh in ah bangci dia ko i zinghuan nitak huan ding thalawh hi leng hih tengah ngawng het lo ding ci mawk ni maw. In tua khempeuh ko i mimal hamphat nang peuhmah lamet khat zong nei lo in ah i minam le i gam itna deihsakna takpi bek mah tawh tua bek mah mitsuan in ah hong hanciam hong dingkhia hi ung a, tua ahih manin ah Topa in ah hih itna le deihsakna taktak tawh a kipankhia hih ZDF i nasepnate tu ciang i upmawh sangin mah tawh tampi tak lawhcinna hong pia khin bek tham lo in ah mailam ah i sunmangte, i tup i sawmnate i tangtun dong in ah Topa in hong tunpih lai ding, hong mazangsak ding hi cih tua hong helbeh nuam ing. Tua ciang ah Tamada kiteelna hong lawhcing ahi Pu Trump ci ni maw, kamsiam pen in Pu ci ni in i Pu bel hi kei. Donald Trump pen hong lawhcing suak in ah, hiah Washington Post in a genna bangci gen uh hiam cih leh, Donald Trump in tamada a sep phetin a phut masak pen ding hamsatna maw, ama ding a phut masak pen ding nasep ding pen nam li khawng om ci-in ah, tua teng at sukna bang teng hiam cih leh Israel Gaza, hih Middle East a galvai, Israel le Gaza a galvai hong hi ding, tua khit ciang Russia le Ukraine galvai hi ding, tua khit ciang NATO vai, NATO i hih mahamei NATO a phuaih tawh kizopna cihte pawl hi ding, tua ciang trade war, Sen gam tawh a diakin trade war maw, kong tua i sitpuai a kici tuate pawl pen a ziansai masak ding khat a hamsa nasepna hi ding hi ci-in ah Washington Post ah gen in ah, tua ah hih US foreign policy ah Middle East tawh kisai nasem mapang khat ahi Brian Katuris, Brian Katuris kicipa bangin ah bang gen hiam cih leh, Middle East, hih Israel le Gaza vai peuh a genna, ama genna ah, hih Trump in ah Israel le Gaza kikal ah sitpuai maw, tua hih galvai pen khawl ding cih thadah maw, tua nasiatakin panla a, mate, move even more aggressively ci-in ah, bangci a, a ta a si nei lo liang a nasiataka mainawt in ah hih Gaza vai pen Israel te lamah pang in ah galdo suak ding hi ci-in ah tua pan ah gen. Tua khit ciang ah James Carafano a kici hih right wing think tank Heritage Foundation ah nasem James Carafano in a genna, Trump in pen hih Israel le Gaza kikal ah maw, tua ceasefire cih peuhmah ama i priority sungah kihel lo hi ci mawk e. Cih ciangah deihtaka nawt suak ding hi a ci nuam hi maw. Israel lamah pang dingin ah gal pen a zawh siang dongin ah nawtpih kha dingin um ing a ci hi ei maw. His priority is the defense of Israel ci in, ama i priority pen Israel gam dal ding, kakuai ding mate. Tua hi ngiat in ah Trump in hih galvai ah pen Israel te za a za panpih ding, tua hi ngeu cih khat kimu in cin. Tua hi ciang ah Middle East ah pen gal pen dai vat lo ding cih nambat khatna. Nambat nihna, Russia le Ukraine vai ah pen hih galvai pen hong dai zo kha ding hi cih kilamen maw, lamen uh. Bang hang hiam cih leh Russia le hih Trump pen amau kiho theihna ciang khat zong nei ngei hi khan cin. Tua ciang Trump in pen Ukraine pen tua zahpi a panpih khol lo ci ni maw, ama lungsim ah. Ukraine President Zelensky maw, Ukraine tamada pa bang pen Trump in bang ci hiam cih leh, hih pa America gam hong tun sim in ah dollar billion 60 bang tawh kiciah kiksak zel in ah, ngeina om lo hi mate. Hih pa pen van zuak siam mahmah khatin ngaihsun ing cih dan khat a zahpih ko pian in ah, hih Ukraine ah dollar tampipi tawh i va huh pen khiatna nei lo hi a ci nuam dan hi in cin. In hih Russia le Ukraine vai pen ah, Ukraine huhna lamsang, galvai a huhna lamsang hong khiam le gal pen hih kikal ah hong veng mai kha thei ding cih tua pen lametna om hi cih Washington Post i genna ci ni maw. Tua ciang NATO vai ah, NATO i huhna zong American in ah a piak zel pen Trump in pen hihte pawl ah zong hong khak pan ta kha ding hi mate. Trump i ama i deihna pen NATO huhna i piakpiak te pawl pen bang ciak khiap bawl leng cih lamsang ah nawt zaw ahih manin ah NATO mapang gamte zong US huhna pen a tawh ong kiam ding hi ci-in ah kiging khol ta uh hi cih tua gen maw. Tua ciang ah trade war tawh kisai, kongtuai sipuai tawh kisai in ah Trump in ah Sen le US kikal a kongtuai a kibawl import khempeuh Sen gam pan a hong ki-import ahih nak leh custom pan a 60% maw, 60, percent 60 ciang bang pen tax lak sawm hi ci mawk ahi ve. Tu laitak kei zong import a sem hi in ah, Sen gam pan import, sushi van import ka bawl den kei in. Trump in a sep ciang, ama hun lai a bang 25% ciang pia ka hi ve. Gentehna, 10,000 man i vaikhak le 2,500 pen American seikan hong tun phet a custom te in ah hong charge hi lian sa mai ve maw. I van lei zahzah i value zui a 25% cih dan hi. Democrat lamte in hong hih ciang a tua custom hi a tax pen hong kiam suk lian cihte pawl hi in, van zong a kiman zaw deuh a kizuak zo zaw in, Trump in tuna 60% bang tax hong la mawk leh a tawpna i van mante zong khangto phial ding cih lam kha sang, manawh khan cin. Ahi zongin ah a hoihna lam ah tua datsi man cihte pawl amah American gam panin ah a ki tabawa tiyanzata ci ni maw, resource te kitho, datsi khawng kito ding cihte pawl hong hih level datsi man khawng kiam ven cin. Ahi hang products of USA bekbek zang ni i cih leh ci. Mipilte tuatna maw. American family khat in ah kum sim a a expense pen dollar 2,500 pan 3,000 ciang khang ding hi ci. Bang hang hiam cih leh products of America na khempeuh US pan a kibawl ding hi mawk leh, a loh tama khah ci ni maw. Nasep cialna mante tam zaw ding cih. Tua ciang raw material ci ni in ah tuate pawl zong man khang ding cihte pawl. Tua ahih ciang a van man pen hong khang ding bek tham lo a, innkuan khat in ah a zat a zek ding uh sum pen kum khat in ah dollar 3,000 kim khang ding hi cih. Tuate pawl trade war tawh kisai hong om leh van man pen tua i van nengneng mante ci ni maw, tawm bang khang thei ding hi, tua ding in ah kiginhuai thei ding hi cih zong om in, ahi hang sipuai pen Donald Trump i cih pen mihau khat hi in, sipuai a mian, a siam khat hi in, koici bang a hong handle ding hiam cih tuate pawl lunglut huai mahmah in cin. Den in Pu Thangpi in zong stock market tawh kisai gen khin in, gal hong om taktak leh hih stock market zong long term a ding bang hong ci ding hiam cih zong a lunglut huai mahmah khat hi in. Tu laitak a a seng, mataw a seng let khana mate, a khangto ding lam dan khat a bat hang bang hong ciang hong tuaksuk zeza tam cih pen lawphuai lo nai lo hi cih ciang, kei study dan maw, tua khat kidophuai ding hi. Stock market ah Trump ahih ciangin ah hong hoih mahmah ding hi ci-in ah i neih sunsun khawng invest i va bawl leh zong tuate pawl kidophuai ding hi cih. Tua ciang sipuai siamte in ah Trump hong kah ding ahih ciangin ah bang hi ding hiam, bang piang ding hiam, mate cih, tuna gentehna Democrat te in ah a bei, tuma kum 4 sung hong uk sungin ah inn man pen double, a zah khat, a zah nih banga khangto suak in ah property, real estate lamah hoih ci ni maw. In tua Democrat te ma a stock market, Trump hun lai a beisa Trump i sep sungin ah stock market bang hoih. Tua le tuna Trump khat veng pai kik le bang hoih ding? Stock market hoih ding maw? Real estate hoih ding maw? Ahih kei leh gold, suai maw? Suai, hih teng thum bang ka sa huai pen ding hiam cih sipuai tamate in ah a kikup ciang a, stock market pen Warren Buffett a kici putek mihau mahmah pan, aman a stock neih khempeuh thohkhia mang ci ni maw, a cash a hold cip in tu dong invest a bawlna pen stock ah tua zah pi a bangmah nei khol lo. Hi ci hul cip a sum pen cash tawh. Hih pa i gamtatna pen deihtaka a kinungzuih ci ni maw, ama i move dandan a stock market zong hoih thei ding cihte pawl hi in cin, amah pen tu laitak dai khikhe lai hi cih tu, stock market ah sum tampi tak a lom, a long a yen a, a yen ding khong i om khak leh tawm khat etcik hung ngaihhuai zek lai ding hi cih maw. Tua ciah bang hang hiam cih leh Middle East ah gal hong om mawk leh, mataw, Iran te khawng i deih bang ci dia hong dai pah khol lo ding in ah, hong ngongtat semsem ding in ah, Iraq do dan khawng bang kik leh, hih i gam, America gam sipuai zong bang ci tam cihte pawl gal vai a maw, Middle East lam pen kikhawl sawm lo hi mawk ahih ciang. Tua ah gal vai hong piang leh property, i inn i lo mante zong hong kiam kik thei, bang ci ding hiam cih kithei lo. Stock market zong kithei lo ahih ciang, pawlkhat ten ci ni maw, shui maw, gold lam sangah investment a bawl zo ten shui lamah tai leu cin tua pen hoih kha ding hi cih tua kei zakna, Donald Trump hong kah leh, mate, investment i neih zawh leh shui khawng a lom a tangah a lei zo khawng Zomi sungah i om khak leh cihna hi. Tua lam sangah manawt huai thei ding hi cih tua pawlkhat in gen ci ni maw. Tua hi in ah, i deih hih teng i gen bialbualna pen ah, Democrat in a lelh zong Zomi ta ding in ah bangmah kilamdanna zong om khol ken cin. Donald Trump in hong zawh zong, mataw, i lungdampih, ahi hangin ah i zinghuan, i nitak huante pawl pen hong kilamdang zuahzuah tuan lo ding cih tua pen thei ni in ah, Donald Trump in ngah ahih ciangin ah Zomite koici lamah ma pang ding hiam cih pen thupi mahmah ding maw. Pu Trump in hong ngah ahih ciangin ah koici ma pan ding. Mate, a beisan amah hong sep sungin tua ci ahih ciangin ah ei bang teng kiging khol ding. Mate, i Zogam a ding zong, bang ci a, i Kawlgam zong koici ciang phawk ding hiam cihte pawl tua zong kingaihsun thei nai vet kei in, ama i policy dan pen American pen nambat khat a usapi ngiat ding ci hi in ah, bang le bang le ei US om citizen te a ding zong a hoih mahmah pen khat mang suak in cin, ahi zongin ah i leitung mun tuamtuam a ding bang ci tam cihte pawl hi in ah, ei kigin theih ding, kuakua president kah zong a i mimal nuntakna i kigin theih ding ahih leh hoih tak mah, mataw, koici banga i sum neihte investment bawl a, ahih kei leh koici bangin nungta a, i hanciam, mataw, i hanciam ngei mah, i hanciam a kul ding hi ei cih tua gen nuam hang ei, mataw. Kumpi hoih ngah ta ahih cianga lum hithiat ni ei cihte pawl a bang ci a lem tuan lo ding ahih cianga, mataw, kumpi hoih ngah semsem ih leh i nasepte pawl zong khan ding, hanciam ding, mate. I piakkhiatnate pawl zong khan ding, hanciam ding. Tua ahih kei leh ei pen kilamdang tuan lo ding e. Maw, kumpi hoih ta cin ah lumlum leng zong bangmah piang tuan lo ding, mate. In tua mah pen ah i Zogam vai ah zong, Trump hong kah ta ahih ciang Kawlgam khawng khel gawp in ci ei, bangmah hih kul nawn lo ei, kei ei, mataw. Zong piakkhiat kul nawn ken ci ei a, i gam a te zong dai lel in ci ei cih banga i om hithiat leh bangmah kikhel tuan lo ding, mate. Tua ahih ciangin ah a hoih kumpi om semsem leh ei zong hanciam semsem ding. Nidangin ah i sep, tu-in ah overtime a semte bang tax kila lo ding hi ci ta mawk ahih ciang, Zomite bang overtime i ngah nak leh kuan ziahziah ding, tax piak kul lo ding hi mawk ahih ciang maw. Nidangin ah nai khat i sep leh nai nih bang sem ding, mate. Tua bangin ah i mapannate khanto semsem ding, i piakkhiatna lamah zong piakhia semsem ding, mate. Lungdamna tawh, lungkimna tawh na sem ding. Kumpi hoih ngah ahih cianga lungdam tak maitai taka nisim i mapannate ah lawp taka hanciam to semsem ding, na sem semsem ding. Tua leh i gam i lei a ding zong i mapannate ah khanto ding maw. Tua khit ciangin ah denin Pu Thangpi in zong genin lungdamin, Zomi tampi tak zong stock market ah Dogecoin cih khawng, Bitcoin cih khawng a nei om ahih ciang, Tu laitak dawtkuai khawng bang hoih mahmah mawk ahih ciangin ah, cash khia in ah, i mapan nading lamsang ah hei ziahziah leng hi lo ding hiam cih. Dawtkuai khawng tawh zong, ZDF fund a pia nuam khawng na om uh leh zong zasak un, mataw, ki-transfer thei dingin hong vaihawmsak ding hi ung cih tua zong zasak nuam ing ei. Cryptocurrency tawh, ZDF, tua zah dawtkuai tang tua zah bitkuai tang khat hong pia ning ei a cih khawng na om uh leh zong lungdam taka hong transfer thei ding hi uh teh cih tua zong gen nuam ing ei maw. Tua hi in ah ei i piakna, i piakkhiatna a hat zahzah inn lama nasem dingte a manlang ding hi ziau ei. Mate, tu tan vei sawn kici kha thei ding hi maw. Tua le bangzah pia hi a cih tua khat ei zong kidong kik zel ding ei maw. Tua hi in ah bangmah om lopi, mataw, na sem dingah kibing sawl zong lemsam lo ci ni. Tua ahih ciangin ah i piakkhiatnate khan ni, i mapannate khan ni, tua hi leh, a sem a bawlten zong, manlang tak, nawhsa takin ah na hong sem thei pah ding. Mataw, i naupang, i tangvalte zong hat ding, cidam ding cihte pawl hong suak ding ahih manin ah, ei gamdang om nu le pa, u le naute in ah, cimtak lo in ah i piaksate behlap toto in ah, a piasate in zong piak beh, pia nai lote in zong hanciam cih bangin ah, mapang khawm ni. Den in Finance Secretary in zong gen mah bangin ah kamciamte zong, kaikhawm khawm ta ding cih hi in ah, lawp takin ah hanciam khawm ni, mapang khawm ni cih teng tawh, tua teng hi in cin, ka gen nop bang tam lai zawzen in, ahi hang tua teng tawh khawlbawl khawm ning ei, mai kal a ding sit ni maw. Topan Zomi khempeuh cidamna, ludamna le mazanna, matutnate hong pia ta hen. Amen. Ka lai lak na pei mataw guai. Hoih tuamtuam la hoih tuamtuam. Za zel, za to zel ang ei. Crypto khawng tawh zong piak theih hi ta ei mataw, sum pen. Tua hi in ah lungdam huai mahmah ei. Tu in ah cryptocurrency te khawng a kah laitak ahih manin ah Dogecoin khawng zong kah to mataw, tu laitak in kikhawh to kei in ah. Tua ka laisai tu laitakin ah a kah laitak ahih ciangin ah tua zah pia ning ei ci nuam nam vua le zong, a zing le thai mah mataw hong contact pah un cih zong tua thu hoih kizasak nuam ang ei. Khai le guai. Khatvei, tu in ah mataw, i thute, i late zong, zak nop mahmah in ah. Media lam panin ah, la dawng khat khawng i ngai dia. A lem vat dia. Ok. Media lam panin ah la dawng khat ngai dih ni leh. Zogam zun ung. Sang min pian bang tawi kawl ciang tawh nangmah muangin Zogam zun ung. Na pei maw tawh guai. Gam ngaihna late mah i ngaih ciangin ah i gam i lei i itnate zong khang semsem. Tua i mah bangin ah maw tawh i in ah, music khawng i hon ciangin ah zong tu laitak a gam i gam i lei ah, batung bat zo lo maw tawh mipi galkai a om Zomi kuamah peuh in ah tuate khawng mah ngai a, i mapanna khat zong ahi dingin ah lamen hang. Tua i mah bangin ah i gam ngaihna late maw hong in ah na ngaingai le hangin tua khat zong i mapanna khat mah hi cih zong mate kitheisak nuam lai hang ei. Tu in ah a zom in ah, i consultant Pu Daniel Mang tungtawn panin ah ama i gen nop bangbang maw tawh tua hun hoih khat ngai leuleu ni ei. Aman, hun hong lak nadingin ah khutbetna tawh amah a cial leuleu sam leuleu hi ni guai. Khutbetna tawh buak ni ei. Lungdam ei, lungdam ei, Chairman Pu. Tuni tak a hong in Zomi u le nau leitung mun tuamtuam a te i dam kim tek hiam o? Vekpi in ah na khua dong len masa ing ei. Tuni tak pen thu le la tampi tak gen hangin ah, ka mai a gen ten zong, gam thu ahi zong America gam sung kitelna a kipan leitung bup sipuai paizia ding khawng a kipan in ah, tampi tak hong gen uh in zaknop thei peuhmah in ah, tu kal sung lian pen, a beisa kal sung lian pen America gam ah, US President kitelna ahih manin ah tua i huzap tawh zong kisai hi mai in cin tampi tak mah kigen suak in ah kei bang zaknop sa thei peuhmah ing cih tua hong gen masa nuam ing ei. In ah, i theihsa mah bangin ah Donald Trump in ah, haksatna tampi tak kawmkal panin ah ci mai ni, bawlsiatna hi zong, kosiatna thongkhiat ding cih khawng a kipan in ah dollar million 500 bang liausak ding cih a kipan, ama khanbawn a kipan a kihih suk cih tak a kisu ngeingei hi in ah, biakna lam pan ngaihsun leng zong ama pen tapidaw Khristian upna lam tawh zong kinai zaw thamtham khat hi in ah, a leitung nuntakna mahmah zong, a kidempih nu sangin ah amah mah hong kah zaw le zong i ta i naute in ah mailam khang a dingin ah phattuampih ding cih bang kei bang ka na muhna hi in ah, kei mimal bangin ah zong a thaukhan mahmah le, thangah mahmah hi ing cih tua, lawmte genna tawh kizaw i tawn in ah tawmkhat hong behlap to ning in ah, tua mah bangin ah Donald Trump in ah Make America Great Again ci in ah, MAGA, MAGA ci in ah gen mah bangin ah tuni tak ei pawl, ZDF pawl maw tawh tuni tak a hong ngai Zomi u le naute in zong ei zong i gam a dingin ah na sem ni. Make Zogam develop again i ci diam maw tawh, Make Zogam free again i ci diam, Zogam suaktasak kik ding hi hang maw tawh, Zogam khangtosak kik ding hi hang ci in ah tuni tak kihanthawn nuam hang ei. In Donald Trump in ah a thu ang zo hi photphot in ah a tamara zong sem nai lo, mai kum kum thak January kha 20 ni ciang ki-ap pan ding uh hi in ah, ahi zong ama policy le a sepzia ding mite muhna tungtawn in ah huzap nakpi tak a a nei hi in ah, tua mahmah zong, naingaipi mah zong hi ta ci mai ni, sipuaipi mah zong hi ta in ah tua dungzui in ah, leitung ah zong kikhelna tampi tak hong piang to pah hi in ah, denai gennate mah tawh zong tawmkhat zom to lai le hang in ah Mexico gam lam panin ah zong mi pen a 10,000 a 100,000, tua kum thum kum li sung bekin ah zong million 10 pan 15, 20 bang lut ding hi cih a kigen hi mawk in ah, Taiwan lo ang lut cih a kigen zihziah hi mawk in, tua taktak leng in ah a tawm peuhmah lo hi in ah, America gam sungah pine pawlkhat sang bang zong tam zaw ding, Kawlgam bang tawh tuat le hang zong Kawlgam ah, mipi million 55, 60, 70 a om phial zong seh thum suah seh khat bang tang ding mi thak hong lut ding cih hi mawk in, America gam a ding a thu baih het lo thu ahih manin ah, hih bang dan hong lut tak ciangin ah zong, khat lam panin ah America din sipuai lam panin ah phattuamna om zah khat mah in ah mi hoih zong tampi tak om, mi hoih lo zong tampi tak mang lut ding cih ahih manin ah patauhhuaina zong tampi tak om. Tua dungzui mah in ah dena, Pu Khat Thang in a gen tariff tawh kisai bang zong maw tawh tawmkhat behlap to lai pong leng, Mexico te pana, Mexico gam panin ah nakpi tak hong lut uh ahih manin ah, Mexico gam pan hong lut thei lo nading ci-in ah tua Mexico tamra nga thaknu hopih in ah, no kiang lam panin ah mi hong tam lut kik ngeingei peuhmah leh Mexico gam pana van kilei khempeuh tungah tariff 25% hong kila ding hi ung, tua tawh pan ding hi ung. Tua a senpi kei leh 35 kah ding, a senpi kei leh 45 kah ding, a senpi kei leh 100 kah ding, a senpi kei leh 200 kah ding ci-in ah gual pan pen gen to ziazia ta hi ta ve. Tua hi ciangah pen Mexico lam pan bangah zong mi pen hong kiam kei ta, lut ding bang zong tawmtawm kei ta cih khawng za hangin ah, tuni-in ah zong Zomite kithutuak le hang maw taw, bangmah i sem zo nai kei zong ei kithutuahna, ei i lawng khat hihna, ei i hanciamna, ei i piakkhiatna i volume in ah maw taw, i gam ah nang sem zo ding hi cih tua khat a gen nuam hi hang. Tua hi in ah, den in ah Donald Trump hong kai in, kumpi thak hong kai in ah koi ah invest ding hiam maw taw? Real estate ah invest ding maw, share ah koih ding maw, cryptocurrency ahi ding maw, stock lam koih ding maw ci-in ah ngaihsutna tampi tak om a. Tuni tak a hong ngai Zomite in ah ei tawh kituak dingin ah, Zomite in ah Zogam ah invest ding hi hang maw taw. Zomite in ah Zogam leitang, Zogam real estate leitang ah invest ding hi hang. Tua dingin ah tuni tak sanggam u le naute kicial hi hang, ki-challenge hi hang. In ah seh khat pia ding hiam, seh nih pia ding hiam, i gam i leitang pen a khantoh kik nadingin ah khaici tuh kik a kul ta hi. Mite in ah a gam a dingin ah nakpi takin ah sem in ah, nakpi takin ah piakhia uh a, tua mah bangin ah Zomite in ah zong i gam i lei it hang i ci a, khangto ding i deih leh i gam i lei ah invest i bawl kik kul ta hi. Tua dingin ah sum le pai i khiat kul hi cih tua i theihsa i phial zong kigen nuam hang. In i gen zel mah bangin ah Kawlgam tangthu tawh nih vei thum vei bang zong gen khin sam ing en, ahi zong gen kik veve ning en, a ngai a za thak zong om kha ding hi tak ciangin ah, Kawlgam tangthu pen a tamzaw in i theihsa hi in ah, a beisa Kawlgam 48 kum in ah independence i ngah ma khawng in ah pen, Kawlgam mun tuam mun a teng mite pen pyine tuamtuam ah, mun tuamtuam ah ei tum tek a kiteng hi in ah, kuate pau le no man's land ci in ah a kiteng hi a, Kawl kumpi bel na na om mah, maw taw Inwa khawng ahi zong Naypyidaw cih khawng, tuma kum 1000 lai khawng in ah AD kum 1000 kim bang in ah na om khin ta hi phial a, ahi phial zongin ah Zomite pen zong ei tuam, ei mun, ei gam, ei lei ah kiteng hi in ah, Siante hi zong, Kachinte hi zong amau mun le mual tek ah a teng uh hi a, ahi zongin ah, Mangkang gamkekte in ah hong lak uh tak ciangin ah gam khat nuai hong koih in ah, India lam teng ci in ah gamgi 1935 kum in ah, gamgi hong suai uh a, tua sung panin ah, ei ngaihsutna le a tual sung mite deihna le ngaihsutna lunggulhnate dong lo in ah, maw taw, pawlkhat hi tengah kisuk ziau ni ci in ah gamgi hong kek hong khen uh a, tua sungah Zomi honkhat, Zomi i mipih i sapih veve tampi tak India gam lam a pai in ah, tampi tak pen Kawlgam lam om hi hang a, ei pen zong kimuh loh sawt le i kikawmna zong haksa ahih manin ah minam tuampi in ah kingaihsun hang a, maw taw, i pau le i awkaih tuamtuam tawmcilik tawmcilik kilamdang in ah midangpi sadangpi in zong kingaihsut hun om a, ahi zongin tu hun tak ciangin ah internet hun hi in ah globalization hun zong suak ta ahih manin ah, Zomite in ah u le nau sanggamte kithei kik ta hang a, kikan kik thei ta hang a, i beh le phung zong lah a kibang hi a, i pau i ham i awkaih i lakamte mahmah zong a kitel lo kuamah kiom lo ahih manin ah Zomi hihnate pen kiphawk kik ta in ah, tua dungzui mah in ah zong Zomite in ah, hun khat ni tak ciangin ah i gam i lei ngah zawh nang ci in ah hanciamna le kipawlna tuamtuam zong a om khinsa mah hi. Tua mah bangin ah Kawlgam sungah zong, na nai gen dan in ah lulai i ngah zawh, i ngah theih nadingin ah, Bu Chong San le a lawmte in ah, nakpi tak hanciam in ah mualtung mite zong zol uh a, Kachinte in ah pek khat a ngah le Chinte in zong pek khat ngah ding, Monte in zong pek khat ngah ding ci in ah, liangko kikem ding cih khawng mah zong tawh, amau zong hong na zol uh a, tua dungzui mah in zong i pute in zong, tua ding ahih leh ci in ah thukim in ah Panglong sa ceuh ci in ah Panglong Agreement na na bawl uh a, tua dungzui in ah Kawlgam in ah 48 kum January kha ni 4 ni in ah suahtakna na ngah hi. In ah, Kawlgam pen lulai ngah zawh a sawt lo in ah, gal hong piang ci mai ni in ah, Yangzong Tapung ci in ah mun tuamtuam ah, pyine tuamtuam ah, gam tuamtuam ah a communist te zong la tuam, အရေးပေါ်ဖြူ အရေးပေါ်နီ zong lah a tuam, a ပကဖ zong lah a tuam bek tham lo in ah taintate mawtaw mite sung pan mahmah in ah zong a Kayin ten zong a sawt lo a, sawtba u cite makaihna tawh KNDO ci in ah thau tawi in hong diangkhia, Kachinte zong a tainpi li le nga mah zong lengkhia cih bang dan in ah om to hi a, hun khat lai in ah Zomite in ah Kawlgam pen nakpi taka in ah hut hi a, ahi zong i huthut sam hang in ah Zomite in ah pen panmun kician taktak le dinmun kician cian, kician taktak pen a kingah zo nai lo. Hi in ah tuni ciang dong mah zong hi in, ahi zong in ah Pasian hehpihna tawh Kawlgam sungah tua Zomi i cih, Zo kampau i cih, tua kapau a tel teng khempeuh in ah pen Pasian thupha tawh Zogam sungah ei teng mah in ah zong kum tampi tak, Masala kumpi hun lai hi, Nalaka hun lai hi, a beisa hun ciang dong mah in ah, tuni ciang dong mah zong Zomi kampaute mah in ah zong Zogam ah thu a kinei zo lai veve suak a, Zomite i lungneu loh ding tua khat zong kigen nuam hang. Ahi zong in ah tua kawmkal ah pen Kawlte in ah a thu in ah Kawlgam sung panin ah i lungkim kei leh suahtak nang paikhiat theih nang cih pen secession right pen bel ပင်လုံစာချုပ် ah a kikoih hi a, tua dungzui mah in ah zong Siante bang zong lungkim lo ahih manin ah paikhiat theih nang in ah na na sem uh a, tua ding mah kihta uh ahih manin ah Bogyoke Ne Win le a pawlte in ah aana teng in ah Kawlgam pen a kilumlet toto hi cih pen i thei hi. Tua hi in ah Kawlgam sung pan pen taikhiat ding cih bang zong a thu baih ding thu hi lo a, tampi takin ah zong Kawlgam kumpi a diakdiak in ah galkap kumpi lang panin ah do in ah lampi tampi tak mah zong zong uh a, a beisa hun in ah U Nu mahmah zong Kawlgam ah ဝန်ကြီးချုပ် a sem masa pawl hi in ah, amah mah zong tua bang dan ah aana kiting tak ciang in ah lungkim lo in ah gamgi va tung, Thai gam va tung in ah, tua lai mah phuah in ah thau tawi mah zong kithawi in ah om a, ahi zong sawtsawt ciang in ah amah zong lungkia in ah lut kik hi cih tua tangthu khawng zong za ngei hi hang. Tua mah bangin ah a beisa hun sungah NUG, NCGUB ci in ah NLD te party sung pan ah hon khat teng mah zong tai in ah gamgi, Thai gamgi, Kayin gamte, Kayinte mah zong beel in ah na na om uh a, maw taw, NCGUB ci in ah Kawl kumpi nakpi takin ah a do uh hangin ah bangmah ciang taktak to tung zo sam lo in ah sawtsawt ciang a Kawlgam sung mah zong kitelna zong ut leng ut kei leng ci in ah NLD teng lut kik in ah, Daw Suu te mah i theihsa mah bangin ah kum 5 kum 10 sung deihtang kipei uh a, Kawlgam sung nakpi tak kikhelna hong piang hi cih mu hi hang. Tu in ah zong deih lo pen in ah aana kiteng kik mawk ahih manin ah NLD te mah zong in pan lai in ah NUG ci in ah min khat phuan leuleu in ah om uh a, bangtan gampuak om zo ding cih pen thei lo hi hang. Ahi zongin ah hun khat tak ciangin ah gam sung mah zong kimukhawm kik in ah sabuai huai ah နိုင်ငံရေး pen phisin hun zong om kha ding a, tua hun tak ciangin ah zong Zomite in ah zong panmun khat, dinmun khat i neih theih ding pen hong thupi ding a, tua dingin ah pen eite in ah tha i neih kei leh pen kuamah hong kisim lo ding ahih manin ah, Zomi u le naute in ah tuni in ah nakpi takin ah khaici tuh ding kisam hi cih khat zong, tua khat zong kigen nuam hi hang. Tua hi in ah i kim le pam ah, diakdiak in ah Chin Pyine sungah thautawi phuaih tampi tak om a, tua bek tham lo in ah a Kawlgam sung, a Kawlmi sung mahmah zong nunglam in ah ei mite khat in ah lai a khahna, Facebook a khahna mukha ing in ah no zong mukha nu cin ah, Zomi sung Chin Pyine sung a pa vet lo Kawl minam sungah zong pen thautawi nam 820 val, phuaih 820 val bang om ci zen eu au in ah, tua teng mawk kithutuah ding zong a baih het lo ding thu hi in ah, NUG in zong tua teng peuhmah pen a comment zo ding hi peuhmah lo cih thu hi in ah, ahi Kawl teng zong thu khat, Kachin teng Kaya, Kayin, Kayin-ni, hua a Pa U hi in ah, a Wa hi in ah, maw taw, MNDAA hi in ah, a kua hi in ah, phuaih tampi tak om hi in ah, amau interest tek mah ci mai ni, Trump in ah American interest, America first ci in ah America pen masak ding a cih mah bangin tua minam den a thautawi cih khempeuh in zong amau minam pen masak tek ding a hih ding uh hi a, tua pen a khial zong hi tuan lo. Tua mah bangin a Zomite in zong ei a pen i phungvuh kei a i masak kei mawk le pen kim le pamte a kiangah tangtha khong va kuankuan mawk le bangmah suak zo lo ding hi hang cih khat tuni tak zong kigen nuam hang. Tua hi in ah ZDF i cih pen Zomite a dingin ah, maw taw, kua party, kua party hong kah ta leh Zomite a dingin ah leitung bei dongah mun din, panmun kician khat, dinmun kician khat i din zawh nading a mapangte kihi ahih manin ah, mailam hun tak ciang NLD zong hi thei ding, mailam hun tak ciangin ah ZCD maw, ZNC maw, bang maw khat zong hi thei ding ahi zongin Zomite interest pen ZDF in ah a kipanpih tawntung, tha kipia tawntung ding ahih manin ah, Tuni in ah sanggam u le nau kuamah peuh in ah zong i invest nading pen i theih ding, real estate ah invest ni cih leh zong America gam sungah invest dan a om mah bangin ah Zogam ah, mataw, Zo lei, Zogam lei, leitang ah invest i bawl kik ding hi ta a. Tuni in ah leitang pen invest i bawl manin ah a sum a 10000, a 100,000 met pa ni ci bel hi kei, ahi zongin ah i pu i pa gam, i pu i pa i gam, gam a i san i ngah i leitang pen nakpi taka i kipet ding kisam ding hi cih tua khat zong gen nuam hi hang. Tu laitakin ah Chin Pyine sungah phuai tuamtuam zong om mah hi, mataw, CC ahi zong, CB ahi zong, ci mai ni, ABC a banban in a gual leng tampi tak om kha in cin. Ahi phial zongin ah tampi takte in ah amau kuciu sipua tawh a sem zong om kha thei ding uh a, mataw, ahih kei leh zong amau mi ne ciang, ahih kei leh amau minam ciang ahi zong om kha ding uh a, tuate khial hi ci peuhmah kei hang. Amau zong amau hih ding pen a kilawm a sem uh hi. Ahi zong Zomite, Zotate hai nawn kei ni. I minam mah hih tinten photphot ni. Thu zong khual mah ni, ahi zongin ah Kawlgam bangzah bangzah kikhel zongin, NUG in ah ana bangzah vei ngah phial zongin ah Zogam pen Zomite khut sung om kei leh cikmah ciang suakta lo ding ahih manin ah tuni in ah Make Zogam Free Again, mataw, Make Zogam Develop Again ci-in ah Trump a tawh kizawi tawn dingin ah thu gen nuam hi hang. Tua dingin ah i sum le paite khatvei khia kik ni, i ngaihsutnate khatvei sungkhawm kik ni, Zogam bawlphuh kik ni, Zogam a dingin khaici tuh kik ni, ci-in ah tua teng gen nuam ing ei. Topa in ah Zogam le Zomi thupha hong pia tawntung ta hen. Ka lungdam hi. Zak nop ei, zak nop ei. Ka lai tuni a thu kigente peuhmah bel a manpha vive hi maw. Hih live pen na en kikkik un la, kam le pute mate, a nung, a mun a mual tawh kituak in ah, a kum a kum tawh mate, tua hun lai in ah tua ci, cihte pawl ahi zongin ah a tel nuamte a dingin ah hih live na ngai kikkik un cih zong khatvei kigen kik nuam a ngei. Lungdam a ngei, tu ciang nong ngetsak mi a 200 val maw tawh a 300 bang kiom ahih manin ah nakpi takin ah lungdam ung. In ah tha hong pia un la, like khawng, share khawng nong na hih ziahziah un la. Tua khit ciangin ah sum le pai lamah ahi zongin mate, tu laitakin ah i kamciam sate pen tamzaw bangin ah kipia nai lo zaw tawh kibang maw. In ah a langtang bangin ah kipia ta ahih manin ah a langtang bang zong om lai ahih manin ah tuate zong hanciam takin ah pia kik ni cih zong khatvei i man, live man man ah kizasak kik sawn hi a ngei. Tua ahih leh i hunte zong tun nai 3 bang hong sawt to ta mate. Ahih manin ah hih ciang tawh khawlbawl phot ni in ah mai hong pai kik ding live te ah kimu kik zel in ah nuam takin ah live te khah khawm in ah sumte kidong khawm in ah mate, kai khawm khawm in ah i gam hoih takin ah zun khawm tek ding hi hang cih tua kivaikhak nuam hi hang ei. Topa in ah i sep i bawlna khempeuh ah lawhcinna daupaina hong pia kim ciat ta hen aw, kuamah peuh. In ah tua i man nadingin ah tawpna thu hong ngetsak dingin ah Pu Sawm Lian, Finance Secretary Pu, na lem leh nang tawpna dingin thu nong ngetsak dia. Thu ngen ni le. Halleluiah, siangtho vanglian kong biak Pa Pasian, Topa nangman na tate tuni dong ka masuatnate khempeuh Topa nangman gualzawhna mawhtuhnate musak to zel bek tham lo Topa, tuni takin zong a kipat a kipan Topa a tawpna dong thu kigente na khempeuh ka hihna khempeuh Topa nangman lawhcinna nuamtakin gualzawhna nong piak man hehpihna hong phat ung. Topa mailam ka neih lai ding hunte sungah zong tua dante mah bangin Topa nuamtakin a hunte zangto thei in ah ka mipih ka sapihte a dingin ah Topa na hoih tampi a sem zo committee nong suahsak ding le mipite tawh hoihtakin mapang khawm siam committee nong suahsak ding zong kong ngen uh hi. Topa hih bangin ah gualzawhna nong piak mah bangin ka neih lai hunte khempeuh ah Topa nangman thupha hong pia inla, a hun hun in ah hih bangin ah kimu khawm in ah ka minam ka gam a dingin ah na hoih a sem to zel dingin thupha nong piak ding uh tin Topa Jesu min suangin lungdam ko in ka hun ka vaite khempeuh a thakin hong kiap ung Pa Pasian aw. Amen. Lungdam a ngei. Vekin ah. Lungdam a ngei. Mangpha, mangpha. Bye bye. Mangpha, mangpha.